Karbi Anglong District Mahila Congress Committee ameiphi Rina Beypi arpu pen kache-o. Covid Care Center Taralangso alongsi kachelang aphai apang 278 an kele. PDCK pen Raju Engleng mate Thanglong Ingti aphan song pen kesor. Kardom, Karbi Prime Time abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong District Mahila Congress Committee ameiphi Rina Beypi meiphi Jakhong hini arni anghoi pen che-obup pusi birta ripdunlong. Karbi Anglong along arpu pen kache-o amongve japbomlang. Karbi Anglong District Mahila Congress Committee ameiphi pen kache-opon alam meiphi Rina Beypi pen Jakhong hini arni pherangke angno pachethangpon tanglo. Alangli komat asong along tong men kachethapdunji ne lake alangli pen patini nelang. Nanglitum nangkephai ke neli Congress a-party along penang ajir kedim pen dolo, lapen neli arpu ta do, District Congress Mahila Committee ameiphi neli helo. Lasi pini ke neli personal akesung dokok apotsi la President arpu pen pini neli che-o-ilo. Kache-o labangso lo ke nelitum District Committee a-President Sir Khorsing Ingti aphansi laso lo parap-ilo, alo lahenlo. Personal, pine party pen le neliphan personal kopine thangta ave. Neli ning kehang pen neli ning samjin pensi ke-un-e pen ajoksi neli keche-opon. Konane a-party along kedunji ason angring ason do-i ma? Neli lahai abangke mathapon pele. Monit aphan alam chikung thekthedet tahai, seta non ako abangke hemsa alam pusi neli mathapon. Covid Care Center Taralangso along Jakhong hini arni an se kachelang aphai bang 278 an do pusi birta ripdunlong. Covid Care Center Taralangso along Jakhong hini arni an Covid-19 akeso kachelangbom abangphu bangphi aphai bang 278 an do. Taralangso Covid Care Center along se kachelangbom bang 155 atum Covid pen keso mesi hem chedam rentilo. Bang 19 atum hem chedamsi Covid ase chelangdam lapen laso a-center pen bang 16 aphan along kaprek alongsi keso pachelangdam toilo. Song aron karkan ajok Jakhong kethom arni pen Raju Engleng mate Thanglong Ingti aphan song pen sorphlotlo pusi song asong japo pen birta hamphang aphan pachini. PDCK aron karkan song aphan kethakji aphan kabor-i lapen ke-ong-o atangka kapanglim aputhak song pen kachingvai aklong paledamsi Jakhong kethom arni pen Raju Engleng mate Thanglong Ingti aphan song pen sorphlotlo pusi PDCK aron apinpo D Mukrang pen kapachetak. Non government pen monsam alamdon kachetokji ahut song abangphu eklaivet kedoji aphan ta ron apinpo ahin pen arpu kedo D Ronghang pen pachini. Nijang Karbi Anglong Sangbadik Sangtha keseng ningkan throksi kechok arni Kheroni Agriculture IB along katalon. Kheroni Agriculture IB along kepadopon ningkan throksi Kheroni Sangbadik Sangtha keseng kechok arni amei Covid avur kedokok ajok lapuan arong kachipi padopon pedetlo. Kheroni Sangbadik Sangtha ameiphu Alok Bormon Borbora pen kacharipon amei along KAT News Deputy CEO Biren Singh Enghi lapen Kheroni Press Club ameiphu Mohon Teron lapen Kheroni ahavar rat saiklembang Harsing Phura atum chetongdun. Bangso amei kejut aphi Kheroni Sangbadik Sangtha abidisar atum aphan ahem hongthu humri damsi archodam. Non malomso apor aphan birta mungton pon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. chorol hoi, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak tha ne pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anteng puduman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Socheng Dhenta havar angkang non malom arve kejang parpik ajok Thedong arong adung non hetjong PMGSY atovar along kaselam pon a-slab cover lang kepon plin ajok hadak arat atum kacheleng aphan kesung kachetong nang. Socheng Dhenta havar jasemet pet pen inglong arlok kedo Karbi atum aphan mesen atovar selam pivek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MLA barim Joyram Engleng lapen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi atum Lokso arong pen Theribasa an local MLA scheme pensi PMGSY atovar selam piponlo. PMGSY atovar along pen along slab culvert kaselam pon adim along Jakhong niphai isi arni arve kethe parpik ajok Thedong arong adung along slab culvert lang tongplin ajok Theribasa, Nolaso lapen Samditi arong arat atum hithi borwa kedun lapen kesuk juni atum aphan kachepon kachevan kasiksak dokokji pura rat atum pen puthot slab culvert lang ketong dak adim tongsekot pen kaselam pithuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon padothu. Akarvar kali lake, ladak jitu PMGSY pen kepadhuri ateng akarvar, mate ladak bridge ason le semar ason te labangso apot ason hinonedetji tahai. Lasi neli kipuji abang ke la non jitu immediately, non pini pina abang bong pen la ajahak along abang ta henoi do-olo sitame ladak abang non emergency nangklem ason te mesen pusi mathalo. Lasi labangso ateng kebonai chot, kesemar chot puson pulo tangte labang ke chokchedetji. Athe lang non aphrangsi kethe helang. Lasi non prapjin pen labangso a-bridge nangsemarji aphansi neli ahin pen chiningri-iklo. Akai CEM Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan sitame. Lasi labangso asai keklem pamemedet ajoksi non abang ke inglong alang ke ajakong thetan ajoine si la sapsup pu bonai paphoi paphai abang ke lasting kedetlo. Athe pining si kebonai lang, pining si keheno pulo tangte kematha meme alam lo. Ke laso dolong ke heno dak. Lasi laso ateng chot kali si non ephrangsi lang abang ke ako kethe thuji lang neli chini ateng ke. Athema lapu laso ahavar ke August chiklo alomsi bisi ke lang kethe. Lasi lang kethe pina apotsi la non ephrang ta lapuson aghotona kedo lang pusi neli matha jongsi chebonai pememe puthe. Lapen dak chot kali bonta culvert ta penang an adim kave do, mane dong along long ta menon kangrai angring dolang. Lalo neli chini ateng pen labangso atovar ke main road lake, ha Sambhiti Nolaso, pen danglok pu Hidiso, laso kacheleng atovar lo pen penap ke, Uthung Aji, hithi lo, hadak kedunji aphan sitame non abang ke, rat atum katikuk dopo. Pen la, neli chiningri abang ke sorkar atum pen ako langthu tarli peme ra klemthu peme lote, anke laso atovar abang mesenji pusi neli matha. Seta non ateng pulote, ako ephrang ta, ako lason thot cheplangji lang. Kachetong nang. Karbi Prime Time abang lapu-an si kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.